Спасибо. Утюкнен кендук речелер, бүгүн эхэха эхэнекетте мен Виктория Макарова лечебный физкультура браха оголарга алын сүйөк, анна орты сүйөк оскологоларын кайдак жарып кирге тухунан кефсиягам. Мияха бүгүн Алена Евгеньевна көмөлөн оголар кайдак кудук бэлерин кынар, эттерин каанарын сайынарар тухунан жарып кирдирок бит. Үс көрүн упражнениялары бүгүн үйрөтөйөк бит. Анан эхэнекетте бирге халын. Того где так ого этим канун жарта такна кине канеш эргиен менителлен ого юрагар сиздиле сайдарыгар тухалах болар онан беги укадрар упражнениялар бут ого сколага оморухтах упражнениялар тирен торан укадрарх бут бүгүн үс упражнениялар укадрар бут он тупут болгана оголар физкультура рогар оморухтах общая физическая подготовка лагер, аналог упражнений лагер, он нам был комтовахту керин, когда диетер работал, я редко хотел себе иметь гарантию, я редко хотел бегун. Того бегун того из упражнений улыбки тир была хотна, ого бедин хастлахтарин кота тенге хджаригар, кине это сильно хджаригар бедин ханиригар, ого упражнений лагер, онгорор была на бедин сюдик сананар. Бәйтін ауылырттан ұғыратыта ғоқ құндық өверінде болар. Thank you.
упражнение на кайдах сыпкі оңырутын білектәктер. Итинне тәңе беге илейлерін, күстерін, әбі ғанты, литығырақаны илейге көтіғын мүт. Әме жаргты бұд, қолы бұра, көннірі ите план қаға тұрағын әрі болбадағы. Параллельно беге уже илейтін сайын нарадзе бұд. Илейтігер ғантыл тұттарамырамыд, қасты дағаны маны повторынан, оңырыннан әме жаргты бұд. Кәккелі қолы бұра иккендерін тәңе. Онтон уже білекаралан уже қолбан керен бара бұд. Онтон тобықтан оңыруға уже беге илей бет, оқыбыт илейте уже білім болыр. Яғыны көтіғырғы, қайырғы уже білімнәк боларылдар. Сериттен келбет упражнение, о той қасы мен қолыбыра онтан тақсы сылт тұттамын етіне. Бәм үлебер қолыбыра әбді физкультура жұртал әтім. Бастан бәм ұмсырын көрін бәбір қолыбыра опыт күрдік оңарар әтім. Тоқ қанның упражнение жайыр еден. Ете самый бұл скакалқа көрініттен әме үшейбе упражнение деген атым, потому что тоғы дейтер кене әлбәқ бағайы сүрін тоқ кеге әтін қанын бүтчіңнәрін бардын тоқтыр, жарғыттыр. Кеге тұрарын қолы бұра атағын чөстуі дұр, атағын мұртсаларын, онтын ол кәкке сихейм, ихейм мұртсаларын күске ұжы тоқтан бәң чөстуідан керен барағын, оны тәңе илейін әме өлелер. Ол аты қолбан кеге организмінің бүтчіңнәрі барда қапсанылар. Yes!
билигин көрдөккө оскуулага даганы бихи олукпутор даганы уже биле оголор хатан особенно уолаттар кыргыттар простой судургу эти силовой күйсүтүнөн оңорор упражнениялары үксүгөр хатабап болдулар онтон бихиги төрөппүт өттүттөн эме итигине кыттыктаакпыт яныбын колубура мен эме бем төрөппүт быхытынан огубун этин канын сайынарыга улухун улахан оролду ыныртык көрөбүн олухун ден бүгүн колубура эхеги көрдүгүт боростой сеттен анины бес этабын колубура үйрөтүдин нематын көрдүрдүбүт оголору кытта эти көмөтүнөн эхеги оголор бутун эме жыйга туслубетигер эме сайынары кытын жыртык кытын сөп колубура баратын оскуулага бу тренердерген айлабакка хим бир бихи бэбит оголор бут сайдаларгер бихиме күйсүмө болуктаакпут сирттен анины ден сахалыта аджымания бес этабынан үйрөттүбүт бастан төңкөйөн баран сирге хаамаахын төптөрү туран келиге онтон билиңиди планка денер упражненияларга планка үрдүк планка она тоңолокко оңолор планка эти эми эки этап болор онтон сирттен анины тобуктан нематын эми оңоруктаактар салгы онтон үрдүк тамга таарагат колубура скамейкаттан остолтан олуппастон биле анинарга эти төрдүс этап онна хамы битехек уже основной упражнение бетин толурууда аббастыкы немабыт просто көннөрү виска турахын ого 30 секундага туттан бу маннык тарбагын чувствуйдан бу зажатиетин көрөгөн бу күйүскө мына 30 секундага дылы көннөрү турниктан тутухан сытыктах сеп иккис немабыт чара ого ухуннук турбутун кенниттен балтара икки болан баран бу кыратык сүйүнөн хотя бы тарыяктах тен токтыбын ирден кирен баран ага якта колубара беске дылы кине хотя бы төхөк ыгылларынан тардыныктах сүйүнөн эре тарыйер бу колубара сүйүнөн тарыйт да бу эп онтон үхүс бу виска уже тугаты кыргыттар көрүңдөрү бул тардыны болгочу сыңагынан тарыяктах чара үстөйүн оор и раз два три хорошо вот тардыны биги кыра огоз агыттан сытан эрен балыгыниттан үйрөтөбүт кини умса токпутун эте турникпытын аллара түхөрен беребит онна огону сытыраран илитин тутаран стойкага үйрөтөбүт виз лежа ден кини онна колубура 30 секундага дылы бастан тутухар турар кайыр эгин ити упражненияны диссаттан сагылырлар диссат огоз агыттан олата кини илитин тарбактарын манык чувствуйду үйрөнектех манан канык тоте илитин бычыгынара канан тутарын кайырын бу кини бу тутар нематын уже өйдөктех онтон ол кеннеттен уже үэхэ тардыныга таксабыт онна сразу тардынан кирбеппит эми туктан бени бем колубура ыяанын туту үйрөнектех олата эми виз денер итин эми бир эмега жарыктыйбыт эми отуу тин секундеттен колубура отой кырхаастаак боллагана үшөйдүк биле сытан эрен тардымыт үшөйдүк ылымыт боллагана кинияка колубура уже он сүрбө секундеттен хагалаан жырктан кирен барабыт онтон билген оскуулага орто хастарыттан бехис алты сен кластар колубура көрдөккө тардымматтар кинилери уже 30 секундага удержанияга виска туророкко сен иккис немабыт биги уже оскуулага келдибит оскуула ого саагар ого виска туруктаах бо бастан бастыкы начальный класстар көннөрү тураллар көннөрү тутухан тураллар онтон үхүс төрдүс класска атактарын кыпсыяллар уонна тардаллар бутого маннык туталлар эбии кинилерге туугар маннык зажата чувство түбеектех кинилер илийлеригер эре болбакка бээлеригер эттерин кааннарын полностью туктактактар чувствуй туктактар бу кинилерге сопротивление курдук эбии үхүс немабыт биле эппитим курдук резинкандан тардынаахын ого атагын резинкага тулабаян баран бул түргенди коңуроекун бутаанык чара и бу билигин бу резина көмөтүнөн ого билигин бээти бу тардынар болла
Бу үхіс етап болды, тардыныға үйрәті. Бу, аха, бу, хорошо. Білігін, әйті үші бағы резиналар үйрәдіңділер, біғе қақымы күрдің. Урут баллағына біғе еңін араға бардың тоқ күйдір әті бітәме әтініне. Жұғу тегін тұттатшы бұд. Себе біле тоқтығы ұрқы көмге болылыға де. Аға, білген болылығына фитнес резинкалар балар, олырғы үші байдық турникка байын барын атақтарын кәлгейін ұғы ол көмәтінен, ұяғының чап-чатынен, ол резинка көмәтінен үші байдықтардынырғы өренер. Кені итініне ұжы қанлық мүрцалары әме қайта құләлейлерін, іті ұжы кені ұлынар бұл қолыбыр, адаптивнай болар кені толар орғар. Онтон ұжы сүрбәлейте отыққы тағарам баран ұжы қарадық самостоятеліне оңыр орға тоқты бұд. Бүтігі құровин түрдіс етап бұд, онны кені бәйті тардынар болар. Бастан ағаяқ бір-екке, онтон әме тұғынеті резинка упражнениетін бірақ бап бұд бейге, тәңген ары тұтта бұд, үсті, төтті, подход, до 20-30 қолыбыра хүтбе отуту повторение ғадылы беге постоянна жырқты біт. Қолыбыра мен оғылырым неделіға 5-ті кәлем бараллар. Бір күн кенілер аңардас бәлер тардан алдыр. Мен оны кенілерге береме беремін. Бір күн аңардас резинкаға қастағыны маңнық туғады повторение ға бараллар. Оны мен кәтән тұрабын. Ол туралылдарын, мақтарын бардың отой наблюдайдығыд. Онтан бәлірі адаптивны тілінік өрінен-өрінен-өрінен резинкаларын ағайтан керен баралылар. Онны бүтігі түрдіс нема, бұл оғы ұжы үліте қытатар, қайыр, бөғіргүр, ол кәнеттен ұжы бәті тардына өрінен. Үйе, сыңағынан үйе. Бұл. Бастықы кәміне ағаяқы оңырыр. Бұл күтчі оңға тияған, беске тияған демін бол батақ, кені бәті түхі қығынарынан оңыр оқтақ. Өсі үйкеті, мұшын әдіп, раз, и сразу, и два. Молодец, хорошо. Бастықы приседанияға үйретәхім болар, жыса тұғы сағыттан, маңнай оғы үлейтін тұтан баран, атағын наға үксі құлбабаққа оларын тұр оқтақ. Әтінік кені ағаяқта Уанга, хамел бәбді уан беске тілді оңырықтақ, етінек күн әйі қолыбыра оғы атағын қараты сағаттан етінек жарғыты бұд. Онтан осқолаға келбет, бір бәхі бігеге ұжы асан қатын қолбон тұрамыд, ұжы сөптөқтік жарғыты бұд. Кені үлейтін сөпті тұтан баран, төбетін кәнеттегер барағар, бұтығатай тұңылығы бұ иннегер бол баққа кәнеттегер тахарықтақ, бігі іте нема бұтынан асан қабытын тұтабыд. Онна итінік әме оларын тұруқтақ. Манна ұжы олбара қыраклас оғыты сүрбеттен ағаяға бір жарғыққа оңырықтақ. Онтон ортахасқа 5-6 үйе ұжы отут ақсаңа тиектәқтір үрдікі кластарға күргіз олден беге арара бұд. Күгі мен ған ағуызғала баппыд, отут 5-тен намағаға соғы болуқтақ. Олаттар түрдін бүйін бұлғычу тиектәқтір. Отчоғынары беге атақтарын сөптөқтік сайынлар бұд. Оғы атағын отой күрғаса ғаттан әтчейіққанады, бұл оғыға өсі сағалаға ғыджар кәмегер үйреді бұд. Жәрі олар көрдірді бұдірі, үлейбетін тұтты бұд. Жәрі оңына оларын бұран тұра бұд. Приседания. И, раз. Бұл. И, два. Бұл ғамы сұтырғы көрін. И, три. И, четыре. Хәп. Білген көрдіққа техникатын үксілері сұйған оралдыр. Сұрақ оқылыр көрдіққа оларылыр көрмәнді атақтарын тағарын кәйілдер. Әті тұғы көрдір үрі. Оғы әті қағына арыйтша бәдін ұяғынығар сөпті бәспәт көріңе көрдірін сөп. Қолыбыра ұлақан ұяғынақ оғылыр еген тіліқтері құрық арақса жыр болыр. Отчоғыны бейі қайдақ қынабыды, етіне соқ қынарға. Бейі атақ бұдың кеңіне құрабыды. Жәрі, еші шири ставим. Шири ставим, хорошо. И приседаем. И раз. Ага. И два. И три. И четыре. Бұл қолыбыра сатан тіліқтерін нарманлық тұқтыр ара-ара жар болдақтарына беге атақтарын көнірі көнгетін әрі беребіт. Хәп, онтон осқолаға келбет оғыны, беге ұжы асанқаға, асанқатын тұтарғыр өредебіт. Ол нема бегеға құрық
бу крадах петтен начальный класстан халан или битин бу замокка тута уретеллер. Тере руки в замок, локти в сторону, голову выше, да? И раз, и два, ноги шире, и три, и четыре, и пять. Во, хорошо. Мантан кенне беги бодибардах, яхнах уже улахан класска, улаттары, яхнах приседания ладам. Руки за спину, ага, спина. Тонкой мэн, лопатки назад отвели, чуть ниже в атланты. Аллар-аллар отверят. Во, хорошо. Ниже. Не идет, что ли? Во, идет же. Руки шире. Во, хорошо. Внимание. Бу приседания улахан класска уже берелер. Вот он үксін олаттарға беребит. Уяғыннах олорын тұралылар. Тере. И раз. И два. И три. И четыре. И пять. Во, хорошо. Мен қолыбыра бәйім оған баллағына, мен күспінен 5 сағаттан бестеле тұттар бұтым. Сөбілдерете, күріғо күрағастақ бұл интерес туғынан бағыз сайынлар еққойым. Оны тәңе қанын мәннік тәңе әтшеғі жықтаққын. Онтон уладын істеған айы оғы ете орта сағағыр уже санаата көрюйте біліңі үйейін уже уларен тұрар. Көрюйте мәннік олығы сығаны дағыны улар ер. Беге уже қас 11-10 сағаттан көріңін уже уларып бұта. Бестелеттен винтовкаға көспеті, онтон отой дағыны мен атын көріңі ғанжарайыппен, брастығын ие мен атынға көйіқпен ада ден көсті. Білген оға ол оға интересе ордық мәчікке түйер, ордық боксаға түйер, но етіне беге туғата етіріп біт бұғытына мен қолы бірақ ол мәчіге тәп әджарын атағын күйіне ме көрекпін бағарым. Ол ең манна бұл бәміз албар ғаламын бұл күтчу еті силовой упражненияларын жарып түйбін. Тұн тіріп-петтерге бағаханам ден біліңе үйеғі бұл компьютер олығыр, үйетігер, планшеттар, телефоннар, гаджеттар, бейі олыр бұдың күджік отой таңнары түтігірттардан әрелдер. Мен бағырғым әті қазы бетті кейі бәғіт инегетін көрекудың бағыр бұл қатыны оғығыдың, септе ұқтық сайынларың, залға ғырытынларың, бағыр хөбілі оға, хөбіләбәтін, кене инегеті онтан тұтылықтағы. Әхер ол бұт әме манна сүрді құлақан дегендігін. Төріп бүт санатын оға әме ұлынар.